بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، عدد خلقه تعالى ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته كما يحب ربنا ويرضى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وأحبابنا والحاضرين والحاضرات من المسلمين والمسلمات. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل، وافتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها يا أكرم الأكرمين ويا أجود الأجودين. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وأثرنا ولا تؤثر علينا، وأغننا وارضعنا يا كريم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah rabbil alamin. Di pagi yang mulia ini, seperti yang selalu disebut, kita merafakkan setinggi-tinggi syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang menjinakkan hati kita duduk di rumahnya, ya. Suatu nikmat yang tiada tara. Ini juga boleh disorot sebagai satu kesabaran, sifat sabar yang disorot dalam surah Ar-Ra'd. Mengawali majelis kita surah Ar-Ra'd. Surah Ar-Ra'd ayat 24, ataupun kita lihat daripada 23 dan 24. Surah Ar-Ra'd, surah Ar-Ra'd juz 13, juz 13 muka surat 252. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Jannatu 'adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal malaikatu yadkhulun ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. Shadaqallahul azim. Ayat ini maksudnya saat ahlul jannah masuk jannah, saat ahlul jannah masuk surga, malaikat menunggu di setiap pintu surga. Malaikat menunggu di setiap pintu surga. Wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Malaikat menunggu kedatangan orang beriman saat masuk surga. Salamun alaikum bima sabartum. Salamun alaikum bima sabartum. Selamat sejahteralah anda ini semuanya sampai di surga berkat kesabaran anda di dunia. Berkat kesabaran anda di dunia. Jadi sabar itu dibagi oleh ulama kepada 3 bahagi. Sabar menjauhi maksiat, sabar berbuat taat. Ini kita sabar duduk sejenak di rumah Allah, ya. Sabar berbuat taat. Dan yang ketiga, sabar menghadapi musibah. Orang kita yang selalu terlintas di hatinya bila cakap sabar, dipikir sabar menghadapi musibah saja. Sebenarnya sabar itu nomor 1 sekali. Sabar menjauhi maksiat, kelalaian. Sabar berbuat taat. Bila orang itu sudah sampai ke peringkat yang tinggi ketaatannya, dia bukan sabar lagi, dia merasakan kemanisan ketaatan.
Manis berbuat taat tuh. Dia tidak susah lagi macam otomatik, Pak. Lepas sembahyang otomatik duduk. Contohnya. Itu peringkat yang tinggi ya. Peringkat yang tinggi pada buah manisnya iman, manisnya ketaatan, manisnya iman. Dalam pelita Brunei ada kolom damit dulu yang manisnya iman, masih ada barangkali ya. Manisnya iman. Iman itu manis. Halawatul iman namanya bahasa Arabnya. Halawatul iman. Kita masih bersama sorotan minggu lepas yang masih berterbengkalai. Kita angkat sorotan ini berkenaan dengan semangat semangat tahun baru miladi ya, 2018. Nasihat Jibril, pesan Jibril kepada Rasul dan kepada umat. Pesan Jibril kepada Rasul dan kepada umat, kita masih ulang-ulangkan karena pentingnya nasihat ini. Ulama banyak juga menyorot hadis ini, hadis riwayat Imam At-Tabarani rahimahullah. Jibril berpesan kepada Rasulullah SAW, ya Muhammad, ishma syi'ta fa innaka mayyit. Wahai Muhammad, hiduplah sesuka hatimu, tapi yang jelas apakah mati. Ingat nak mati. Kalau orang tak ingat mati, dia lalai dalam kehidupan ini. Kalau orang tak ingat mati, dia lalai dalam kehidupan ini. Susah nak ke masjid, susah nak duduk di masjid. Kalau orang yang ingin membangun saat kematiannya, membina saat kematiannya, selesa duduk di masjid, memberi prioriti yang besar terhadap masjid, terhadap rumah Allah. Nanti akan disorotnya di bawah, orang yang bisa, orang memberi prioriti terhadap Allah dan terhadap maut katanya. Karena maut itu pasti. Maut itu pasti. Hidup besok tak pasti. Hidup seminggu lagi tak pasti. Hidup sebulan lagi tak pasti. Hidup sampai penghujung 2018 lagi tak jelas. Siapa yang tak tahu? Tak tahu. Tapi pasti itu, kematian itu pasti. Hidup tidak pasti. Tapi kita harap kita berusia panjang dalam ketaatan. Hiduplah sesuka hatimu, yang jelas engkau akan mati. Ingatkan mati, jangan lupa mati. Sebenarnya dalam kehidupan kita sehari-hari, kita selalu mengingat kematian. Selalu ingat kematian. Kalau tak cukup ada lagi ya. Ada. Selalu ingat. Dalam kehidupan kita sehari selalu kita mengingatkan kematian. Khasnya dalam membaca Al-Fatihah contohnya. Semasa membaca Maliki Yaumiddin, Maliki Yaumiddin, pemilik dan penguasa pada hari pembalasan, raja pada hari pembalasan. Berarti ada hari pembalasan. Sebelum pembalasan tu orang itu akan berada di alam barzah, alam kubur. Jadi waktu kita baca Maliki Yaumiddin itu kena ingat saat kematian, Pak. Maliki Yaumiddin. Ingat saat kematian, ingat saat amal kita dibalas Allah Subhanahu wa taala. Baiklah. Wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bih. Beramallah sesuka hatimu, engkau akan dibalas. Amal itu dibalas. Amal akan dibalas dengan amal, amal akan dibalas dengan keselesaan. Amal akan dibalas dengan ganjaran. Subhanallah. Balasan amal saleh itu bukan pahala saja ya. Balasan amal saleh itu keampunan. Balasan amal saleh itu keselesaan. Balasan amal saleh itu ketaatan. Balasan amal saleh itu keberkatan. Balasan amal saleh itu nanti baru pahala. Orang pikir balasan amal saleh itu pahala saja. Salah tuh. Balasan amal saleh nomor 1 sekali keampunan. Keampunan. Subhanallah. Innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Kebajikan itu, amal saleh itu memadam kejahatan. Surah Hud, peringatan Allah dalam surah Hud.
ayat 114. Wa aqimis salata tarafayn nahari wa zulafan minal lail innal hasanati yudhibna as-sayyi'at dzalika dzikra lidz-dzakirin. Kita duduk sekarang di sini, ini hasanat, termasuk hasanat. Tadi kita sholat, sebelum sholat fardu kita sholat sunat, lepas sholat sunat sholat fardu, lepas itu berzikir, sekarang majelis ilmu. Berapa sudah yang dapat tuh? Mendengar azan suatu amal, menjawab azan, berdoa sesudah azan, sholat sunat, sholat fardu, zikir wirid sesudah sholat, duduk di majelis ilmu. Dan 7 kebajikan pagi ini, cara garis besarnya. Ini semua mendilik dosa, mendilik dosa, mendilik dosa, mendilik dosa. Belum lagi malaikat mendoakan orang yang duduk di rumah Allah. Malaikat mendudukkan, ya Allah, ampunlah dosa haji ini, hajah ini, pangeran ini, imam ini, ajatan kuasa ini, ketua kampung ini. Didoakan oleh malaikat. Didoakan malaikat. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Amal saleh mendilik dosa. Otomatik. Innal hasanat yudhibna sayyi'at. Amal baik itu memadam kejahatan. Memadam kejahatan. Kemudian tadi amal saleh mendatangkan keselesaan. Bila orang itu dosanya sudah dihapus, sudah berjaya mendilik dosanya, dosanya sudah terminimize, dia akan selesai. Dia akan selesai, dia akan mencapai tahap keselesaan tertentu. Ini balasan ketaatan tadi, keselesaan. Orang yang jauh dari Allah, hidupnya kusut. Kata orang Indonesia, semeraut katanya. Kusut Pak, tak tentu Pak. Tak tentu. Tapi nampaknya okey. Dia drive okey, dia bawa kereta yang lebih mewah barangkali ya. Duduk di rumahnya okey, tapi hatinya kusut tu sebenarnya. Kalau orang yang jauh dari Allah hatinya tak kusut, berarti itu permainan setan tuh. Setan permainkan dia. Macam orang-orang yang non-muslim ya, orang non-muslim. Hidupnya, usianya, keretanya, rumahnya, harta kekayaannya nampaknya okey. Tapi sebenarnya itu permainan setan. Dilalaikan setan dengan kebendaan, keduniaan, sehingga dia merasa selesa Pak. Dia merasa selesa. Ya, kuluna wa yatamatta'un katanya. Sebut dalam surah Muhammad. Ya, kuluna wa yatamatta'un kama ta'kulul an'am wan naru maswan lahum. Mereka itu makan, minum, enjoy, bersenang-lenang. Seperti an'am, makan minum bersenang-lenang seperti kerbau, kambing dan sapi. Wan naru maswal lahum katanya. Tapi itu habuan neraka semuanya itu. Ayat 12 surah Muhammad. Walladzina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am wan naru maswal lahum. Jangan heranlah katanya. Mereka itu habuan neraka, wan naru maswal lahum. Hebat ya. Ketaatan menghapuskan dosa. Ketaatan mendatangkan keselesaan. Ketaatan mendatangkan keberkatan, al-barakah. Barakah. Barakah itu usianya terpelihara, usennya terpelihara, harta bendanya terpelihara, keluarganya terpelihara. Itu barakah. Agamanya terpelihara. Di samping tadi ketaatan, melayak kalau itu mendapat ganjaran. Ganjaran yang besar yang selalu kita sebut, datang sembahyang subuh berjamaah, dapat 1 bonus haji, pasal sembahyang berjamaah. Duduk bertazkirah, 1 bonus haji tersendiri, sudah 2 haji. Nanti sebelum bedar, sebelum berinut, lepas sarapan, contohnya sembahyang duha, dapat umrah.
Subhanallah, subhanallah. 2 haji, 1 umrah di pagi Ahad ya, di Masjid Pangkalan Batu. Subhanallah. Banyak lagi itu sedikit dari yang binyakan. Itu maka malaikat tadi bila orang itu masuk surga katanya, salamun alaikum bima sabartum. Salamun alaikum. Nah, itu ucapan salam yang pendek ya. Kita boleh ucapkan salamun alaikum dalam Quran. Dalam Quran tidak ada assalamu alaikum. Salamun alaikum. Dalam surah Yasin, salamun qawlan min rabbir rahim. Tapi bukanlah maknanya kita mesti ikut tuh. Assalamualaikum pun bisa ya. Assalamualaikum dengan salamun alaikum. Baiklah. Berikutnya wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bih tadi ya. Beramallah sesuka hatimu, engkau akan dibalas. Balasan amal itu bukan saja di akhirat, di dunia. Datang dia sembahyang subuh, nanti ringan kakinya untuk datang sembahyang zuhur. Itu balasan. Itu balasan. Itu balasan duniawi. Allah lagau dia sembahyang subuh, nanti zuhur dilagau lagi. Asarnya dilagau lagi. Nah, itu balasan. Oh, benar ha? Tadi Allah lagau saya sembahyang subuh. Hari ini penuh sembahyang berjemaah saya. Zuhur, asar, maghrib, isya 5. Berarti 5 haji. Nah, masuk akaun 5 haji, 5 bonus haji. Subhanallah. Subhanallah. Wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bih. Beramallah sesuka hatimu, kamu akan dibalas. Orang yang jauh dari rumah Allah, subuh dia tak datang, dah gelap hatinya. Tak kan dia datang zuhur. Kadang datang zuhur pun kebetulan saja, Pak. Ada majlis, singgah sekejap. Kalau time tak ada majlis, mungkin dia tak sembahyang zuhur di rumah Allah, mungkin tempat lain. Ataupun tak sembahyang zuhur berjamaah. Tapi orang yang beramal dengan ilmu, dengan ikhlas, Allah akan balas ketaatannya dengan ketaatan. Ulama mengatakan ketaatan itu membuahkan kemanisan ketaatan. Amal hari ini berbuah besok. Amal minggu ini berbuah minggu depan. Amal bulan ini, bulan Februari, bulan Januari ya. Amal bulan Januari berbuah pada bulan Februari. Amal 2017 berbuah pada 2018. Ketaatan melahirkan ketaatan. Yang tidak bisa ya begitu juga. Kelalaian melahirkan kelalaian. Kelalaian melahirkan kedosaan. Dosa, lalai. Kelalaian mengheret orang itu ke dalam lembah kelalaian yang tak ada penghujungnya kecuali maut saja. Kemudian keluarganya lagi nanti. Mak bapaknya lalai hidup, meninggalkan ahli keluarga yang lalai terus. Berarti kelalaian itu berpanjangan walaupun orang itu sudah terbaring di liang lahat. Na'udzubillah. Jadi tidak main-main ya. Bukan main-main nih hadis nih. Wa ahbib man syi'ta fa innaka mufariquh. Cintailah insan kesayanganmu, engkau akan berpisah. Nah, minggu depan pun dah sebut. Tidak lama lagi pasangan suami istri, kebanyakannya masih ada pasangan ya, kecuali yang sudah pergi pasangannya, ataupun yang belum dapat pasangan. Nah, kita doakan ya. Kita doakan yang depan saya ini, yang anak saya, anak rohani saya, cepat dapat pasangan yang saleh, insyaallah. Nah, studentku Yunisa. Nah, alhamdulillah. Tidak lama lagi, tidak patah lagi tuh. Nanti salah seorang di antara pasangannya akan diantar ke tempat yang gelap, yang sempit, yang jauh. Baitud Dud, rumah giok, rumah cacing. Dalam hadis katakan Baitud Dud. Rumahnya rumah giok, rumah cacing. Cacing yang ada dalam, giok yang ada dalam. La haula wala quwwata illa billah. Tapi kalau orang itu dalam hidupnya seperti yang disebut dalam
ayat pertama hadis tadi, dalam hidupnya bisai, Allah akan jaga. Allah akan jaga. Allah tidak akan lekang dari orang yang saleh. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah bersama Anda di mana saja Anda berada. Di liang lahat pun Allah bersama Anda. Malaikat bersama Anda. Istri tinggal kalau yang tinggal. Suami tinggal kalau istrinya yang meninggal. Tinggal suaminya, tinggal anak cucunya. Ya Ilahi, tinggal rumah, tinggal kereta, tinggal duit, tinggal usin, tinggal kenikmatan dunia. Yang baki apa? Allah. Allah. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Peringatan Allah dalam surah Al-Hadid. Peringatan Allah dalam surah Al-Hadid. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, katanya. Allah tetap bersama Anda di mana saja pun Anda berada. Allah tetap bersama Anda di mana saja Anda berada. Ayat 4 surah Al-Hadid. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Allah tahu persis apa yang kamu lakukan. Tidak dapat lari daripada pemantauan Allah dan penjagaan Allah. Wa'lam anna syarafal mu'min salatuhu bil lail. Ini wasiat yang keempat ya. Ketahuilah kemuliaan, kebahagiaan orang beriman tuh kalau dia bersolat di malam hari. Ini matlamat ya. Matlamat orang beriman beramal. Solat fardu berjamaah betul. Solat rawatib iya, nggih. Solat qiyamul lail lagi. Sini penekanan kepada qiyamul lail. Wa'lam anna syarafal mu'min salatuhu bil lail. Sepatutnya ya, minggu lepas sudah disebut, bila orang tu rajin sembahyang fardu berjamaah, rajin sembahyang rawatib. Mungkin maghrib isya kadang-kadang ada kelas, ada ceramah, ada tazkirah, dia duduk di rumah Allah. Nanti lepas isya dia balik. Patutnya bila balik rumah tu, bukalah Quran sikit. 1 halaman, 2 halaman sebelum tidur. Jangan berinteraksi dengan media yang mengotorkan hati, membuat hati kusut. Ini berarti kalau dia balik rumah masih berinteraksi dengan media-media kesukaan musuh, berarti yang duduk di maghrib isya tadi di masjid bermasalah. Berarti ketaatan melahirkan kekusutan, ketaatan melahirkan kekeruhan, ketaatan melahirkan kedosaan, kelalaian. Berarti permainan syaitan orang tu. Pergilah katanya, balik rumah nanti pegang lagi katanya, touching lagi. Itu permainan syaitan. Disuruhnya orang tu, dikasihnya, pergilah masjid, pergi. Dianggap dia okey pak. Balik rumah, karena jaga itu, karena di follow up, karena ada kelanjutan, duduk di rumah Allah itu. Sebaik-baiknya, macam cakap tadi, baca Quran 2 muka surat saja 1 malam lepas isya, kurang dari 1 tahun dah khatam 2 muka surat lepas isya sebelum tidur. Berarti dia mendelete, menggilap, mempolish hatinya lagi. Dah dibersihkan, dah dipadam, dah dibersih. Subhanallah, dosa sudah didelete, kemudian dipolish lagi dengan kitabullah, dengan niat apa? Ya Allah, saya ingin tahajud nanti. Saya ingin bertahajud. Saya ingin membina alam barzah, membina alam kubur, menghias liang lahat. Subhanallah. Wa'lam anna syaraful mu'min salatuhu bil lail. Ketahuilah kemuliaan orang beriman itu kalau dia salat malam, artinya tahajud. Sembahyang malam itu maksudnya bertahajud. Banyak sekali ayat mengisahkan tentang tahajud dalam Quran ya. Banyak sekali ayat mengisahkan tentang tahajud dalam Quran, termasuk ayat yang dibaca imam subuh Jumaat. Sama ada surah Sajadah ataupun surah Al-Insan atau surah Dahar. Dalam surah Sajadah dan surah Dahar terdapat ayat menggesa orang untuk bertahajud. Tatajafa junubuhum, ayat 16 surah Sajadah.
tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khaufan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ini ayat menyuruh tahajud nih. Tak tahulah di sini ada baca sejadah ke pagi Jumat. Kalau di Bengkurung, kalau lurus giliran seorang imam itu dia baca sajadah rakaat pertama, baca hal alal insan rakaat kedua, dua-dua dia baca. Dalam ayat sajadah ayat 16, boleh nanti balik rumah tengok gesaan untuk bertahajud. Tatajafa junubuhum 'anil madaji. Tatajafa junubuhum 'anil madaji. Mereka bukan tidur saja sampai pagi. Dia bangun, memberi peruntukan untuk salat tahajud. Dalam surah Dahar juga ada ayat gesaan untuk bertahajud. Ayat 25, 26 surah Ad-Dahar, suratul Insan. Wazkur isma rabbika bukratan wa asila wa minal laili fasjud lahu wasabbihhu laylan tawila. Beribadat, bertasbih, bersolatlah di malam hari itu sepanjang-panjangnya. Artinya tidak ada had, Pak. Jadi kita ikut kapasiti lah ya. Kalau kita nak bangun setengah jam, okey. Mau 1 jam, okey. Mau 2 jam, okey. Tapi kalau orang itu berusaha membaiki dirinya, mendelete dosanya, mau bangun tuh. Seperti yang selalu dikatakan, kalau dia berkarih, berjarih, dia akan berlurih tuh. Kenapa tidak berlurih tahajud? Karena belum berkarih, berjarih lagi. Jadi perlu ditingkatkan usaha, keazaman. Perlu ditingkatkan. Wa'lam anna syarafal mu'min salatuhu bil lail. Kecuali ketahuilah bahwa kemuliaan dan kejayaan orang beriman itu kalau dia sembahyang di malam hari, maksudnya sembahyang tahajud. Wa 'izzuhu istighna'u 'anil nas, dan kemuliaan manusia itu kalau dia tidak menggantungkan hidup kepada orang lain, dia hidup berdikari ataupun hidup mandiri dalam hal kebendaan dan keduniaan. Kecuali dalam hal keagamaan, kita kena bergantung kepada orang lain kalau kita tidak mampu berjalan sendiri. Kita kena bergantung, kita kena hadir dalam majlis ilmu, kita kena dengar acara keilmuan, kita kena dengar gagasan-gagasan ulama seperti di sini Dr. Muhammad Ratib An-Nablusi hafizahullah. Dalam menguraikan hadis ini, Nablusi mengatakan, katanya diibaratkan keyakinan kepada Allah ini diibaratkan dengan pesawat terbang ataupun ferry. Minggu lepas sudah disebut ya. Kalau anda naik kapal terbang, katanya selesa duduk di atas kapal terbang tuh. Selesa dia. Walaupun dia tak kenal pilot katanya. Bila dia naik ferry, selesa dia di atas kapal tu, walaupun dia tak kenal kaptennya. Kalau di Malaysia, bila dia naik kereta, di sana banyak jenis kereta ya. Di Malaysia, di Singapura, banyak jenisnya. Kalau di Kuala Lumpur ada kereta api yang khas dalam bandar saja. Ada yang keluar bandar, ada yang jarak jauh, ada yang dari utara ke selatan, ada yang sampai Thailand. Bila dia naik kereta api, mungkin dia selesai tertidur, walaupun dia tahu kereta api itu siapa yang mengendalikannya. Ada kereta api yang dikendalikan oleh komputer ya. Yang jelas, alam ini ibarat kapal terbang. Pilotnya Allah. Tadi lepas sembahyang dalam wirid ada dibaca ya, tulijul laila fin nahar wa tulijun nahara fil lail. Maksudnya Allah lah pilot yang mengalihkan alam ini, yang menukarkan malam dengan siang, siang dengan malam. Sekarang kita di penghujung malam, sejak sebentar lagi siang. Siapa yang mengatur tuh? Allah. Allah yang mengaturnya. Allah mencipta
Allah mengatur, Allah mentadbir, Allah mengendalikan. Jadi alam ini milik Allah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Selalu disebut Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan seluruh sekalian alam, yang memiliki alam ini, yang mengatur alam ini, yang mengendalikan alam ini, yang membisaikan alam ini, termasuk manusia. Alam dan segala isinya ya, alam dan segala isinya milik Allah, ditadbir oleh Allah. Kalaulah pilot alam ini Allah, kenapa Anda tidak selesai dengan Allah? Anda selesai dengan pilot RBA, dengan pilot MES, dengan pilot Asia. Tapi pilot alam ni yang nanti Anda akan kembali kepadanya, pilot RBA sekejap saja, 2 jam 15 menit, 2 jam 15 menit sampai Kuala Lumpur. Lepas itu dia tak jumpa pilot dah, nanti pilot lain pula. Tapi pilot alam ni 24 jam bersama Anda. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Dan bila Anda meninggal, kembali kepada pilot. Tapi Anda tidak selesai dengan pilot. Macam mana? Kata Nablusi, berarti Anda katanya ada krisis iman, azmah imaniyah. Qad waqa'ta fi azmah imaniyah. Bahasa Arab pula ya. Anda terjatuh, terpuruk, terbenam dalam krisis iman. Itu maka Allah melagau ke rumahnya 5 kali sehari semalam supaya membisaikan iman tadi, Pak. Dia salah satu matlamat solat berjamaah ini membaiki iman. Kita dipanggil dengan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah Maha Agung, Allah Maha Besar. Agatha, Allah itu Maha Agung, Allah itu Maha Besar. Memanggil Anda, merawat Anda, membisaikan Anda. Jadi kita datang solat berjamaah ini dari satu sisi membuktikan kita beriman kepada Allah, cinta. Ini kalau bahasa tingginya cinta, Pak, sebenarnya. Kenapa datang? Karena cinta Allah. Al-hub, bahasa Arabnya ha dengan ba ya, banyak sabdu. Al-hub, cinta. Kenapa salat? Cinta. Saya ingin mencintai Allah, saya ingin dicintai Allah lebih lagi. Dan saya ingin memupuk cinta, menyiram cinta, memelihara cinta. Itu maka orang dulu bila ada sahabatnya yang tak datang ataupun masbuk, nanti lepas solat dia akan tanya, kasihanlah kau ini, kenapa lah tadi masbuk? Berarti ada masalah kamu dengan Allah ini. Pikir-pikirlah dulu di mana silapnya. Begitu ya. Apa kata Nabi di sini? Semasa Anda dalam pesawat, Anda merasa tenang dan selesa, meskipun Anda tak mengenal pilot. Dalam ferry juga Anda menikmati keselesaan. Anda tak kenal kapten. Justru mengapa Anda tidak menikmati keselesaan hidup jika Anda memang yakin Allah sebagai juru pentadbir kehidupan duniawi ukhrawi? Dua-dua sama dia. Dua-dua sama Allah, duniawi ukhrawi. Kenapa tidak selesa? Maka baharuilah keyakinan Anda terhadap Allah. Anda jelas memiliki krisis keyakinan terhadap Khalik pentadbir, Al-Khaliqul Mudabbir. Maka Anda sangat perlu menjadikan Allah dalam prioriti Anda. Perlu jadikan Allah dalam prioriti. Kata ulama, kalau orang itu paham makna Allahu Akbar saja, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah Maha Agung, Allah Maha Besar. Kata ulama, kalau orang itu paham ungkapan yang dua patah perkataan itu, Allahu Akbar, Allah Maha Besar, paham dia, tidak berani lagi berbuat maksiat katanya. Lau arafu azamatallahi lama asauhu. Lau arafu azamatallah lama asauhu, kata ulama. Kalau orang itu paham dia kebesaran dan keagungan Allah itu, mana mungkin berbuat maksiat lagi katanya. Itu maka zikir yang paling banyak disebut setiap hari ya, Allahu Akbar. Zikir yang paling banyak disebut setiap hari, Allahu Akbar. Azan, Allahu Akbar. Qamat, Allahu Akbar. Nak salat, Allahu Akbar. Nak rukuk, Allahu Akbar. Nak sujud, Allahu Akbar.
bangkit dari sujud, rukuk lagi, bangkit lagi. Lepas solat lagi Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maka ulama mengatakan law arafu azamatullah lama asauhu. Dengan pembesar suara lagi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Subhanallah. Azan ini ya di dunia tidak putus tuh. 24 jam azan bergema di seluruh dunia. Supaya alam ini mengetahui dan menyaksikan kebesaran Allah. Azan di dunia, di planet bumi ini tidak berhenti 24 jam. Lepas subuh di Brunei, mungkin subuh di Labuan, subuh di kawasan lain, subuh di Semenanjung, tempat lain asar, zuhur ya, tempat lain zuhur, tempat lain asar, tempat lain maghrib, tempat lain isya. Begitulah azan itu di seluruh pelosok penjuru planet bumi tidak berhenti, supaya alam ini, manusia ini mendengar sebutan message Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Subhanallah. Orang dulu yang mendengar azan ini menangis. Ada cerita orang saleh zaman dulu. Ada orang tu yang saat beruduk dia berkaut. Berkaut pula. Saat beruduk pucat semuanya. Ada juga cerita orang saleh zaman dulu. Saat beruduk pucat lesu. Saya lihat bila ni kita beruduk kita pucat selalu, Pak. Apakan dengan kita ni? Kan lepas solat nanti saya akan menghadap Allah. Itu saya risau tu. Maaf, lepas uduk maksudnya ya. Orang tu saat beruduk dilihat oleh jemaah pucat lesu mukanya. Kita ni setiap kali beruduk macam ketakutan, kelesuan. Kenapa kan kita ni? Iyalah katanya. Nanti lepas uduk saya menghadap siapa? Kan menghadap Allah. Itu saya takut ni. Dari uduk lagi dah rasa takut, rasa segan, rasa galat. Karena dia banyak buat dosa, Pak. Dia hanyut dalam kedosaan. Sekarang dia nak menghadap Allah. Itulah dia takut. Ada orang yang mendengar azan, pernah ada cerita orang saleh zaman dulu, unik, Pak. Masa mendengar azan nangis dia. Nangis. Tanya oleh jemaah, kenapa kita ni menangis waktu dengar azan? Ya ilahi, katanya, kalau orang tu tahu Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, tidak mungkin ada kereta lagi lalu depan masjid, katanya. Mesti stop semuanya, singgah. Kalau tidak singgah masjid Lima Manis, masjid Pangkalan Batu. Kalau tak singgah sini mungkin masjid Masin, masjid Bengkurung, masjid Bunut. Banyak, Pak. Antara 500 meter, 1 kilometer, 2 kilometer ada masjid, ada rumah Allah. Kata orang tadi, kenapa anda menangis waktu mendengar azan? Iyalah, katanya, saya kasihan tengok manusia ini. Kalau orang tu faham azan tu Allahu Akbar, Allahu Akbar, tidak mungkin bekerja lagi, tidak mungkin melakukan aktiviti lagi. Ada cerita orang dulu, bila dia bertukang atau bekerja, tiba-tiba azan berkumandang ya. Contohnya dia bekerja, bila Allahu Akbar, ani tidak mau jatuh lagi nih. Tukul sudah diangkat, dengan Allahu Akbar, tidak berani menjatuhkan. Padahal dia bekerja, tadi bekerja. Bila Allahu Akbar, stop otomatik, Pak. Subhanallah. Subhanallah. Begitulah orang membesarkan pilot alam ini. Begitu orang membesarkan pentadbir, al-mudabbir, al-khaliq, yang pencipta. Mudabbir, pentadbir ya, al-khaliq, pencipta. Baiklah. Poin berikutnya, nablusi, melihat masalah manusia ini, masalah hati.
Masalah manusia menjauhkan daripada pilot alam ini hati bermasalah. Hati bermasalah. Nah, selaras dengan khutbah Jumat kemarin ini ya, 2 hari yang lalu. Kalau boleh rujuk semula khutbah Jumat tuh, minta teksnya arah imam dikasih tuh insyaallah. Atau itu pun tunggu dalam Pelita Brunei. Menyorot tentang penyakit hati. Bagus sekali khutbah tuh. Menyorot tentang penyakit hati, katanya dia tentang kebersihan. Kebersihan itu ada 2 katanya. Kebersihan jasad, kebersihan rumah, persekitaran, bandar, negara, dan kebersihan dalaman. Kebersihan itu ada 2, luaran dan dalaman. Kalau luaran bersih, dalaman tak bersih, itu masalah. Malah dikatakan nablusi di sini, masalah hati berlanjut sesudah mati. Masalah hati akan dibawa mati, Pak. Orang yang tidak mau ke masjid itu dia ada masalah hati. Ada terserang, terjangkit sesuatu penyakit hati. Namanya maradun nifaq. Namanya maradun nifaq. Penyakit nifaq. Yang malas salat berjamaah itu dalam hadis Nabi, hadis sahih ya. Yang jauh dari masjid, yang malas salat berjamaah, penyakitnya nifaq. Zaman dulu, zaman awal Islam, dikesan tuh, disebut oleh Rasulullah, fulan munafik, fulan munafik, fulan munafik. Karena dapat ditunjuk dengan jari, Pak. Dapat dihitung jari, benar ramai usulnya, Pak. Boleh sebut nama di zaman dulu. Karena orangnya dapat dikira dengan jari, dapat dihitung dengan jari. Subhanallah. Orang yang hidupnya jauh dari rumah Allah terjangkit penyakit nifaq, maradun nifaq. Maradun nifaq ini dari awal Quran sudah disorot dah ya. Wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir wa ma hum bimumin, katanya. Orang itu mendakwa dirinya beriman kepada Allah, beriman kepada hari kemudian, tapi sebenarnya tak beriman. Menanam tebu di bibir saja. Cakap sih bisa, gampang katanya. Cakap senang, lidah tidak bertulang. Apa susahnya? Wa minan nasi may yaqulu amanna billah wa bil yaumil akhir wa ma hum bimumin. Ramai di antara manusia ini mengatakan dia beriman kepada Allah, tapi Allah panggil dia tidak datang. Iman apa namanya? Dalam surat Taubah ya, kalau orang itu benar beriman, dia mesti duduk di masjid seperti ikan dalam air. Ayat 18 surat Taubah. Innama ya'muru masajidallahi man aman. Man aman tuh orang beriman, Pak. Innama ya'muru masajidallah, yang rajin mengagar rumah Allah itu, Pak. Yang rajin mendatangi rumah Allah itu, Pak. Yang rajin mengimarahkan aktiviti di rumah Allah itu, Pak. Imar, ya'mur itu imarah. Perkataan imarah dari sini. Orang Melayu cakap imarah katanya. Jabatan kuasa takmir. Takmir dari sini juga. Takmir dari sini juga. Takmir, imarah sama. Daripada perkataan ya'muru. Makmur. Makmur dari sini juga. Innama ya'muru masajidallahi man aman. Man amana billahi wal yawmil akhir. Ayat 18 surah At-Taubah. Orang yang rajin mengimarahkan rumah Allah itulah yang beriman kepada Allah. Itulah. Maknanya yang tidak demikian sifatnya tidak termasuk beriman kepada Allah dan hari akhir. Jadi kita datang ke masjid ini membuktikan iman. Cinta masjid buah manis iman. Buah manis iman.
Hebat orang dulu ya. Orang dulu dengar azan nangis. Kenapa menangis katanya? Ya ilahi, kalau orang tu tahu Allah Akbar tu katanya, tidak mungkin orang bekerja lagi, tidak mungkin lalu lalang lagi, tidak mungkin drive lagi depan masjid. Baik, kenapa tidak diaga, tidak dipenuhi panggilan ilahi? Padahal kita sebut tiada panggilan setanding panggilan ilahi, tiada panggilan sepenting panggilan ilahi, disebut secara tersurat, secara termaktub, tertulis. Tapi kita kena realisasikan. Apa masalahnya? Kata Nablusi, masalah hati. Masalah hati ini tidak berakhir dengan mati. Masalah penyakit jasadi, penyakit roh, penyakit jasmani, apapun penyakitnya, bila dia mati, habis penyakitnya. Close, tutup. Tapi masalah hati memulakan babak baru. Itu kita sebut minggu lepas ya. Orang yang rajin datang ke masjid, beramal dengan ilmu, bila mau diantar ke kubur, dia mau cepat masuk kubur tu. Dia tidak mau lama-lama duduk di rumah, tidak mau lama-lama duduk di masjid dimanapun, dia tidak mau. Cepatlah sikit, cepat. Dia gelisah duduk di rumah selama-lama. Tapi orang yang bermasalah, takut dia waktu diantar ke kubur, takut di jalan dah takut dah. Kemana saya mau dibawakan katanya. Dia dah tahu dah mau dibawa kemana. Tidak ada pilihan lain katanya. Takut nak masuk kubur, nak masuk saja takut. Tiba dalam kubur, tanah tadi marah Pak. Kubur tadi apa? Apa namanya pangeran? Hah? Mempit. Kubur tadi berselisih tulang rusuknya. Ya ilahi. Itu ada dalam hadis ya, mungkin saya pernah sebut hadisnya. Bila orang yang bermasalah itu masuk kubur, kubur itu marah Pak. Kubur itu marah. Kamulah yang suka duduk di rumah waktu azan tu ya katanya. La ilaha illallah. Berselisih tulang rusuknya. Ya ilahi. Belum lagi datang malaikat nanti menanya lagi. Orang yang pencinta masjid, pencinta Allah ini didagani malaikat dalam kubur tu. Bukan malaikat yang menanya ini ya. Itu lain cerita. Itu lain. Ditemani oleh malaikat. Malaikat yang mendorong, yang memberi motivasi untuk mengimarahkan rumah Allah ni. Bila orang masuk kubur, dijaganya. Jadi si mukmin yang saleh dalam kubur bukan seorang diri. Kuburnya jadi taman surga insya-Allah, dan dia didampingi oleh malaikat. Waktu hari berbangkit, waktu kehancuran alam ni, kehancuran struktur alam ni, dijaga malaikat. Ada sebut semua dalam Qurannya, dijaga oleh malaikat. Oleh itu kita akan bergiat membersihkan hati tadi pada kekotoran. Dalam khutbah Jumat kemarin banyak disorot tentang penyakit hati. Banyak disorot tentang penyakit hati. Penyakit yang sepatutnya kita berantas ya, kita tumpas, kita lenyapkan semasa hidup ini. Bila penyakit hati sudah berjaya diselesaikan, dihindari, hati tadi bertukar status menjadi qalbun salim. Qalbun salim. Hati yang sakit itu qalbun marid. Fi qulubihim marad katanya. Qalbun marid. Hati yang sehat sejahtera qalbun salim. Nah, ini yang kita jadikan solusinya di sini. Doa yang kita baca, Allahumma la tukhzini yauma yub'atsun yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atalla biqalbin salim. Surah Asy-Syu'ara ayat 87 hingga 89. Pada dasarnya ini doa Nabi Ibrahim nih ya. Doa Nabi Ibrahim. Minggu lepas mungkin sudah kita ada baca, Allahumma la tukhzini yauma yub'atsun yauma la yanfa'u malun wala banun
illa man atallah biqalbin salim. Ya Allah, janganlah engkau hina saya pada hari berbangkit kelak. Jangan hina aku ya Allah. Banyak orang yang terhina nanti dari berbangkit. Banyak yang terhina. Orang yang dilalaikan harta benda, dilalaikan oleh anak istri, dilalaikan oleh kesibukan keduniaan, nanti bermasalah di sana. Karena keadaan manusia bangkit di kubur itu macam. Banyak yang menangis, meratap, melulung, meraung di sana. Ya Ilahi, palonya saya, kenapalah saya tidak pergi ke masjid luar, katanya. Saya sehat, masjid dekat, kenapa saya tidak mendatanginya? Menyesal di sana nanti. Bukan di sana saja ya, malah masa nak meninggal. Masa nak meninggal, dulu dah sebut ayat surah Al-Mu'minun, ayat 99 dan 100. Ayat 99 dan 100 surah Al-Mu'minun ya. Orang tu bila dia nak meninggal, kalau dia selama ini malas ke masjid, dia minta sambung nyawanya supaya dia nak pergi ke masjid. La ilaha illallah. Ayat 99 dan 100 surah Al-Mu'minun, halaman 384, muka surat 384. Hatta idza jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Nas'alullah al-'afwa wal 'afiyah. Allah ma'afina wa'fu anna. Allah ma'afina wa'fu anna. Orang yang cuek, lengah dan lalai itu bila maut sudah tiba menjemputnya, irji'un, ya Allah, excuse me, tolong panjangkan umur saya sedikit lagi. Saya ingin sembahyang ke masjid, saya ingin baca Quran. Yang tak baca Quran itu bila mati datang, dia nak sambung nyawanya supaya diberi peluang baca Quran. Jangan dulu ya Allah, saya nak pegang Quran, kalau boleh saya nak meninggal dalam Quran. Macam ada seorang guru saya tu ya, dia meninggal bulan Ramadan, 10 terakhir Ramadan, di masjid, masa baca Quran, baca surah Kahfi. Subhanallah. Bulan Ramadan, 10 terakhir Ramadan, hari Jumaat, di masjid, baca Quran, baca surah Kahfi. Subhanallah. Kita boleh berdoa ya, ya Allah saya ingin meninggal waktu baca Quran, boleh. Tapi latihlah diri mencintai Quran. Kalau tidak nanti menyesal. Masa nak mati itu ya Allah, irji'uni, kasih tempo sedikit lagi, jangan cabut ruhku sekarang. Dia dah tahu dah, dia dah tahu tanda-tanda kematian dan nampak dah. Hatta iza ja'a ahadahumul maut, bila maut sudah depan mata, qala rabbi irji'uni, ya Allah, excuse me, tolong dulu ya Allah, maaf ya Allah, tolong sambung sikit lagi. La'alli a'malu salihan fima tarakt, sambunglah nyawa sikit lagi supaya saya mengambil peluang beramal saleh yang selama ini tak buat. Selama ini tak pegang media malaikat, tak pegang media langit. Dia pegang media yang menjauhnya dari Allah. Menyesal nanti itu. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Tadi malam pun di Kelanas disorot juga benda ini ya. Sesalan orang yang akan meninggal, orang yang lalai, dia mesti menyesal. Dia takut nak mati, kemudian menyesal. Kenapa selama ini lalai? Itu sudah satu musibah yang besar. Artinya dia tak siap nak dicabut, Pak. Tak siap, Pak. Tentulah nanti gagal. Gagal mencapai kematian yang excellent, gagal mencapai husnul khatimah. Nah, ada pula cerita orang saleh. Masa dia nak meninggal, dia doanya apa? Doanya supaya meninggal dalam menunaikan ibadat puasa.
depan kita ada sahabat kita puasa ya. Doanya apa? Doanya supaya meninggal semasa berpuasa. Subhanallah. Doanya supaya meninggal semasa berpuasa. Lalu dia rajin puasa sunnah. Itu boleh juga kalau kita mau berdoa, ya Allah saya ingin meninggal masa berpuasa. Orang saleh dulu doanya macam itu. Hari dia meninggal itu dia puasa, dia baca Quran. Puasa juga, baca Quran juga. Dia membaca ayat 127 surah Al-An'am, halaman 144. Ayat 127 surah Al-An'am dibacanya. Lahum darus salam 'inda rabbihim wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun. Tersedia untuknya surga Darussalam. Darussalam itu nama surga ya. Bagus ya, Brunei Darussalam. Darussalam itu nama surga. Lahum Darussalam, tersedia baginya surga Darussalam. Inda rabbihim, pada sisi Allah. Bima kanu ya'malun, karena dia selama ini berjarih, dia akan belurih. Dengan bekerja keras, Pak. Amal usaha, Pak. Dia baca ayat ini, disitulah dia tutup usia, disitulah ruhnya dicabut. Kita boleh berdoa, jangan husnul khatimah saja ya. Husnul khatimah itu umum sangat. Allahumma khtim lana bi husnul khatimah. Kalau untuk doa jemaah itu bolehlah. Ya Allah, cabutlah aku masa baca Quran. Ya Allah, cabutlah aku masa berpuasa. Dulu kita ada cerita, ada jemaah dekat Sumatera yang meninggal di masjid lepas maghrib, menyandar macam pangeran ini, macam imam kita menyandar, dan meninggal lepas maghrib. Dia umur 80 lebih, tak silap 84 ke 86 lepas maghrib. Bini-bini Pak, muslimah. Lepas sembahyang dia nangalih, dia usia sudah lanjut kan, menyandar, meninggal di situ. Subhanallah. Tandanya qalbun salim tadi ya. Qalbun salim, hatinya sejahtera. Dulu saya sudah ada juga sebut, ada sahabat saya di Jakarta, sama-sama kuliah dulu di Arab, meninggal waktu bertazkirah, waktu ceramah dia meninggal. Ceramah. Disitulah dia agama malaikat maut. Mudah-mudahan kita mendapat qalbun salim ya. Jadi sebagai penutup, saya baca doa ini, kita aminkan bersama-sama. Mudah-mudahan Allah dengar doa kita. Masjid Pangkalan Batu, negara Brunei Darussalam. Allahumma la tuhzina yawma yub'atsun. Allahumma la tuhzina yawma yub'atsun. Allahumma la tuhzina yawma yub'atsun. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Allahumma sallim qulubana. Allahumma tahhir qulubana minan nifaq wa amalana minar riya. Allahumma tahhir qulubana minan nifaq wa min jami'il amrad. وطهر قلوبنا من أمراض النفاق ومن سوء الختام يا مجيب السائلين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وعملنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نسألك قلبا شاكرا. اللهم إنا نسألك قلبا شاكرا ولسانا ذاكرا وزوجة مؤمنة تعين على أمر الآخرة. اللهم إنا نسألك قلبا شاكرا ولسانا ذاكرا وزوجة مؤمنة تعين على أمر الآخرة يا مجيب السائلين ويا أكرم الأكرمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله العالمين. وبسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سورة العصر. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Shadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.